pangalan ng mga suswertihin ngayong 2026? Siya eh? Wala. Ito na. Alex. Alex? Wala. Angel. Angel? Wala. Bea. Bea? Wala. Abigail. Abigail? Meron. Laura. Laura? Wala. Lauren. Lauren? Wala. Diana. Diana? Wala. Wala. Napoles. Wala. Ano? Pangalan na saswertein? Chadlin. Wala. Si Fiona. Fiona? Meron. Micaela. Micaela? Wala. Maymay. Maymay? Wala. Hoy, dumikit ko sa pila. Tita Jane. Si Tita, Tita Jane or Jane? Meron. Maybelline. Maybelline, sayang, wala. Alex. Alex, wala. Di ba wala na sabi na yun? Tony. Tony, wala. Bianca. Bianca, wala. Bea. Bea, wala. Si Aubrey. Ha? Si Aubrey. Aubrey, wala. Sophia. Sophia, meron. Jenny. Jenny, meron. Emily. Emily, meron. Si Tita Let. Wala. Annalyn. Annalyn, sayang, wala. Ann. Ann, meron. Pinto. Wala. Wala. Jenilyn. Jenilyn, wala. Suswerte ngayong araw, 2026. Edna. Wala. Ay, wala. Si Sam. Sam, meron. Bika mo. Wala. Si Bella. Si Bella, meron.